Silav û rêz guhdar û bînerên bernameya Hunervîn ji radyoya Bûyer FM. Li gel min ez birayê we Îbo Can. Eger hûn hazir bin em jî hazir in ta ku em şevêrka xwe bernameya xwe dest pê bikin. Mêvanê min jî hunermendekî delal û naskirî hunermend Qasim Xeybî ye. Ka em bi hev re bi xêrhatina hunermend Qasim Xeybî bikin kêliyeke kurt û em tên. Bêje lawko Lawko Ez bi qurbano dimsêj dimsa Omeriya kêm kefikom. Mewijên hebabê dimsa qerqatê law pirîniko. Hejîrê li deşta cakê şingalê law kêm sîsiko. Zebeşekî ji zebeşê deşta aşîtiya law têr naviko. Kîsekî nifişandî ji kîsê hebisçiyê bajarê Stenbolê lao têr guliko çerez û fêkiyê dilê milawko. Bêje lawko ez bi qurbano belal me neda bala pakî zozana delalê dilê min û mîna bakî kure lo lo. Bela vê sibekê xwe bernedana bîna taximê zîng û berê bi evdala Xwedê lao alîk zêre yek dirê lawiko. Lawik ez heyrana bejn û bala zirava dêmê digulî. Ma nexrebo were ramîsana rûkê çepê. Were tewafa sîng û berêm evdala Xwedê. Li ramîsana rûkê çepê nazika bihêle ji xew êvareke din e lawiko lawiko çerez û fêkiyê dilê kuriko. Guhdar û bînerên delal em dîsa vegeriyan li gel we. Hunermend Qasim Xeybî carekî din em bi xêr hatina te dikin û silav bo we. Serçava hûn jî bi xêr hatin. Gelek kêfxweş im dîtina we. Belê em jî gelekî kêfxweş in. Îro tu hazir bûyî bernameya me, bernameya Hunervîn. Ji xwe temaşevan û guhdarên me jî silavê xwe ji te re dişînin. Îro tu hazir bûyî bernameya me. Gerek em bilez herin stranekê ji te guhdarî bikin. Destpêka bernameyê. Ser çavan, ser seran. Fermo. Tê çi ji me re bêje hunermend Qasim? Ez ê strana Lê Dilê ji we re bêjim. Lê Dilê, kerem ke. Ji gotinê nemir Doktor Feydallah El Xeznewî ne, awazê min in. Fermo, kerem ke. Lê dilê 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 Sosina mala milê Lê dilê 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 Sosina mala milê Te dilê min girt û bir Çîçeka ser û milê Ji bo te xwe navbarî Genim bû ji simbilê Ji bo te xwe navbarî Genim bû ji simbilê Şekir hat û ji axa şil Hesin za ji şoqilê. Wallah eşqa te da min lezzet xist û kakilê Allah eşqa te da min lezzet xist û kakilê Her car gote dibînê dişê min disilsilê Lê dila ji nav gula bê pel û bê bilbilê Lê dila ji nav gula bê pel û bê bilbilê Xwezgîniyê te va ez im ka perda xwe zû hilê. Go bejna te nakim dilê min diqijilê Go bejna te nakim dilê min diqijilê Çavê te yên xezala rûwekî pelê gulê Nexta te ruh û can e bi saxî nequfilê Nexta te ruh û can e bi saxî nequfilê Gerdena te mircan e bi risman naşekilê. Gotinê te ayet in hemû ilm û aqilê Qurbanim Rebê mezin yê sûret da bê bilê Qurbanim Rebê mezin yê sûret da bê bilê Pora te şahî ku nerm ji hevrîşmê Mûsilê Pora te şahî ku nerm e ji hevrîşmê Mûsilê Nûra te ya Sibhanî çavê min jê nahilê Nûra te ya Sibhanî çavê min jê nahilê. Kezî marên heyatê bi rengê qurunfilê Mû bû mû dane kuştin sehirbazên Babilê Beşna te rast bilind e xwendin. Didê bismilê Bejna te rast bilind e Xwendin didê bismilê Bejna te ya kubar e Çiya bê dizilzilê Meşa te pir kubar e Çiya bê dizilzilê. Ro bi ro xweşiktir e wek baxê dixemilê Horiya bihuştê ye nakevê bin cilê Divim mêvanê te bim şevekê ji şevê çilê Divim mêvanê te bim şevekê ji şevê çilê Eger ku em bigihin hev wê îman bikemilê Eger ku em bigihin hev wê îman bikemilê. Wey gelek spas, deng sax be, deng bilê be, ku bo va gotinê xweş. Timî dawiya strana de eger em bigihên hev yan em giyan hev em ê hevdu birevînin timî dawiya strana wilo tê gotin. Gelek spas ji bo va gotinê xweş. Min ji bîra kir te got evana gotinê kê ne? Doktor Faydallah Al-Xiznewî ne. Faydallah Al-Xiznewî Çû ber dilovaniya Xwedê awaz min çêkirine. Rehma Xwedê lê be. Awazê te ne? Maşallah bi ser medresa dibistana hunermend Seed Yusuf. Belê em ê hinek komentê xwe jî bixwînin ji xwe berî her kesî wa Îmad hunermendê hêja û delal Îmad Xelef. Silavê me jêr hene ji hemû karmendê we re hene yek bi yek. Ser seran û ser çavan. Diya Rolan Meselxêr Jiyan El Omerî ser sera û ser çava Ronal Ronake Remo. Berzanî Fêsal Ebû Mesûd, Îmad Omerî, Sersera Serçava Bahoz Qamişlo, Kavîn Kavîn, Eşqer Esmer, Ahya Melek Bavê Aymîş, Bêkes Botanî, Sersera û Serçava Qehreman Hesen, Heşepal Hesen jî Sersera û Serçava. Emîn Mihemed, Êvar baş mamosteyên delal. Ser sera û ser çava êvara we jî bi xêr be kesê li me guhdar dike, li me dengê me dike. Hunermend Qasim Xeybî ji xwe paşnavê te ji gundê te hatî gelo çima te paşnavê xwe ji gundê xwe raştiyê dê? Em vêna ji te zanibin. Mesela Îbo can. Belê. Xweş e can. Belê wekî navê navê hunerî. A navê hunerî bi gelek weka gotî bi isweten weka gotî gelek hunermendê me mezin yanî yek bêjin Arif Cezrawî Eme Hesen her yekî bi navê mentîqa wî Dêrikî mesela Zaxoyî Zaxoyî. Bi rastî jî ya nisbem Qasim Mihemed e. Min lê nerî got Azif Rebaba ji mir derketim. Wellahî ev ne bi kêrî min naye. Rabûm navê gund min got xweş e wilo. Bi rastî wilo piçikî wilo yanî ronayî de wilo xweş yanî pê piçikî ew şehrî ne. Erê Baş e. Mesela navin jê hene wek dibê çê nabin hunerî meselen. Îca merol navkî meselen gundê xwe digere yan bapîrê xwe digere. Çikî mumeyyiz be ne gotî yanî cuda bê. Hunermend Qasim bavê Eymîş. Belê qurban. Em hinekî behsa destpêkên we bikin, destpêkê wey hunerî. We çawa dest bi karê hunerê kir, kî bi wer bû alîkar? Em dixwazin vî tiştî ji te bizanin. Ez guhdar û ez rastî yanî weke hijêkirina muzîkê ji çûçkaya min de ez yanî weke dibêjê asta îptîdayî de bûm. Bûm edadî wana. Xweş bû yanî hijêkirina kete dilê min. Bi rastî jî kê dema ku min. Ji dema dibistanê te hijê kirî. Û bi rastî jî hingî ev meseleyên ha Teknîka na nebû mesela teknolojiya mesela û Facebook û stran belav bê. Bi rastî hingî musecele bûn. Me. Dest xwe li her du kepsat xist. A. Lê lê kê eşqa hunerê anî mala me bi rastî birakê me çû ber dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê bi. Li miriyê we jî bê tewa. Di wî wî wextê de di di sala 80 wa de 82, 3, 4, 5 wa de kar dikir bi gara ra gara hunermendek belkî na kurd im kurd im we bihîstiya gara dibêjê. Kurd im kurd im xelkê ne ew tişkî wilo hebû. Bi rastî ew hunermenda carekê hate mala me. Kurd im xelkê Kurdistan. Hate mala me gund. Hevalê birayê min bû. Hate cem mala me. Me di bala me de got Şivan Perwer hate cem. Evê cel tembûrê xist û bi rastî jî wî wî wextî dema got çûn kar dikirin di koma de bavê Noşîn birayê me. Ew dewra rola Leyla Qasim şehîd çawa ew ê Belê. Ew ê di mesrehiyê xwe de weke ku divê jî dê mesilandin. Û tembûr anî gund û em elimandin bi rastî û kete dilê me de û Yanî tu dibêje alîkariyê bi min re bi rastî birayê min bi ê ku tembûr anî gund sax bê û û hin bi hina min o yanî mistewa ez karim bêjim heta heta notî jî kê yanî ew astan. Wê çaxê te li kê guhdarî dikir gelekî? Xwedê ez weke stran ya Şivan Perwer berî her kesî kete Yanî bêtir bêtir bandora kîjan hunermendî li te? Şivan Perwer bû. Şivan Perwer. Şivan Perwer gelekî bandora li ser min hebû rastî. Baş e. Em herin stranekê dî ji we guhdarî bikin. Ka tê çi ji me re bêje çi di lîsta te de heye? Bira Eymen çi ding. Wal walê meşkengî heya bikengî delalê meşkengî heya bikengî Wal walê ser sîngê sêvê rengî delalê ser sîngê sêvê rengî. Walalê min û li hewdê berane Delalê min û hewdê berane Walalê helal berdan zozane Delalê helal berdan zozane Alwalê çavê min li xewka şêrîn Delalê lê destê min li ser mircane Alwalê destê min li ser mircane. Wal walê. Ev hemî renga tu lê dixîne. Sax bê ser serê. Ev ji xwe ev dever aliyê devera koçerayê jî. Maşallah. Dikare ji me re bêje ev gotin û awazê vê stranê. Folklorî ne. Folklorî ne. Min got belkî ew jî mesela hinek hatibû cem we ew jî stranek dabû te te Hene hene gelek gelek folklor cem hene bes. Belê gelek spas ji bo vî dengê xweş. Sax bê Rebbî. Rîşa tenî xweş gelek spas ji bo Elî jî alîkariya me jî dike ya muzîkê re îqaê re saeta wî jî xweş saeta karmendê me jî Şêrîn Misewer germî dihejênin. Şêrîn Misewer û Merwan Ehmed jî ser kontrolê em hinek komêntê xwe jî bixwînin berî berî em Strankê dijî ji te guhdarî bikim. Eşqer Esmer gelek silavê xwe ji te re dişîne. Qehreman Hesen ser seran û ser çevan. Ebdulmuhîn Usman tehîye we mehebbe lilfennan elqedîr Qasim Xeybî. Hunermendê delal û hêja Îmad Xelef bi tewfîq lekum elfennan Qasim Xeybî welfennan Îbocan heleqa mumtîa wê gelek spas bavê Rogeş ji bo va moralê xweşîk te da me. Hemîd Hesekê Rojava Qehreman Hesen Waşter Mulseqatê şêra weled weled dibê weled hêle şêr biraqsin. Sax be Rabbî gelek spasiya we teva dikim çi kesê pêşdar bûne me re. Emîn Emîn Muhammed her bijî Maestro Elî wa silav ji te re jî şandî Elî. Kavîn Nêçîrvan Saroxan Sersera û Serçava Yasir Derwîş Boncûr. Xwedê belkî te bi elmanî elmanî jî te şandî ez nizanim bixwînim. Bonjour, bonjour. Emîn Roja te xweş dest û hestê we sax be mamoste. Qasim Xeybî sersera û serçava Şam Ehmed êvar baş Usama Se'dûn dîsa Qehreman Hesen Melik El Exanî El Fliklor Qasim Xeybî Hemîd Hesekê Kîfek Ew Cûdî Ew silav ji her du dişînin. Silavê me jî ji wer hene. Ji tevar hene. Hunermend Qasim Xeybî em her stranekê dijî we guhdarî bikin berî em pirsa xwe bikin. Saxê qurban. Kerem kerem. Dixwazim bêtir strana jî bêjim. Ser çavê min. Belê çi di rêzê de heye hûn karin ji me bêjin. Ew dîlbera ji Kurdaxê Dil daye li ber êş û daxê Ew dîlbera ji Kurdaxê Dil daye li ber êş û daxê Yek nerînê ez dîn kirim Bê mirwetê keça axê Yek nerînê ez dîn kirim Bê mirwetê keça axê Bê mirwetê keça axê. Dirhû mijanek tîr û kevan Dêma gulî heyva şivan Dirhû mijanek tîr û kevan Dêma gulî heyva şivan Kirin bi xem û derd û kovan Hê jî bi min tu dernaxê Kirin bi xem û derd û kovan Hê jî bi min tu dernaxê Hê jî bi min tu dernaxê. Perda fedî li ser û rake Dilê bi êş î bo dûşake Perda fedî. Ser û rake dilê vêş carek ûşar wê pora siyah tu xweşake tu qeşenga li wê taxê porê siyah tu xweşake tu qeşenga li wê taxê tu qeşenga li wê taxê. Şîrozan û xwendevan e, xebatkar e û dilovan e. Şîrozan e û xwendevan e, xebatkar e û dilovan e. Her şev dilkê min li cemê van e, firsat neda bê semaxê. Her şev dilê min li cemê van e, firsat neda bê semaxê. Firsat neda bê semaxê. Bejn ser wê li hev hatî, zar şêrînê û pir jê hatî. Bejn ser wê li hev hatî, pir şêrînê û jê hatî. Kirî bîrê xerabatî, dêran wek birincê qereşdadî. Kirî bîrê xerabatî, diran ji birincê qereşdadî. Diran ji birincê qereşdadî. Gelek spas. Spas te re jî. Gelek spas hunermend Qasim Xeybî. Qurban. Diran hûr in, ne? Diran wek birincê Qereşdaxê. Diran wek birincê Qereşdaxê. Bi rastî gotinê vê stranê Gelek xweş in. Gelekî xweş Ew dîlbera ji Kurdaxê. Ew dîlbera ji Kurdaxê. Êş û daxê. Ez gelekî xweş dibînim gotinê vê stranê û awaz. Dikarim bêje awaz û gotinê vê stranê. Wellahî Yê kê ne hunermend Qasim? Îbo canê min î delalî ev gotin zû de cemûr ez bêjim ê Dilawer Zengîn bû an jî kê Xemgîn Rambo bûye. Te çap kirin tiştek ji va strana? A nam çap nekirina. Belkî di carna hevdîtinek wek aniha de ez dibêjim lê berêm lê inşallah. Berêm lê yanî inşallah bi alîkariya we me û alîkariya bavê Rûga Şiwanakê Gelek spas bo vî dengê xweş û alîkariya Merwan Ehmed û Şêrîn Misewir jî li ser weşana zindî. Hunermend Qasimê Delal ez dixwazim bipirsim hûn xwe ji dibistana Hûn xwe ji kîja dibistana hunerî dibînin? Dibistan gelek hene û Yanî dibistana kîjan Xwedê meselen? Ez bêjime te ez dest pêka xwe de bi rastî ez ji dibistana Şivan Perwer derketim lê niha niha jî kî ez gelekî guhdar dikim li meselen Evdilo. Ti stran wekî hunermend Şivan Perwer te çêkirine? Ewlo milî yanî bi rengê milî? Belê. A me çêkirina. Tiştekî wilo heye. A heye inşallah. Û bi rastî jî Yanî hûn şagirtê kîjan hunermendî ne? Xwedê ez xwe şagirtê bavê bêkes dibînim Seîd Gabarî. Seîd Gabarî. Rehma Xwedê lê be. We çima ev rengaya meselen we bijart? Rengê rengê gabarî. Rengê gabarî belê. Ê rengê gabarî tevayî ye yanî ez dibêjim îro bêkazê straneke Kewîs Axa Hesên tê bînê Seîd Gabarî ji te gotiye tu bêjî Yanî wek mero jê digire meselen. Mewsûeya maşallah. Wî gotiye. Anî weke gênis e tu çi jê bixwazî yanî hemû tişt anî ber devê te ber destê te ew Belê rast ber çavê te. Zengîn bû. Zengîn bû. Dwarê hunerê de dwarê. Bi rastî hunereke pir zengîn bû. Belê. Ji vî rengî û ji vî ji vî awayî me hijê kir. Belê rast e. Û edaa wî strana got got jî yanî gelek dengbêj nefsa stranê te lê guhdar dikir te jê fêm nedikir. Bes Seîd Gaberî bi rengekî ewlo gelekî bi nermîtî te anî ber guhêkî bi sehelîtî hişt got tu jê fêm dikir. Ji xwe tu dere şahî û daweta jî. Belê. Meselen tu tiştê daweta şahiyan. Tu kîja rengî lê dixi mesela? Xwedê rengê mû te yeka. Şêxanî, kurmancî. Kurmanciya mû te yeka tevayî ha şixulê. Ka tu tişkî karî ji me re rengê milî bêje? Milî? Xwedê ka. Stranekê gor lîsta te hazir kirî meselen. Tiştekî te hazir kiribe? Milî. Hema bi tembûra xwe tenê wilo. Tiştekî wilo milî te hazir kiribe li gor dibistana hunermend Şivan Perwer. Dengê tembûrê Merwan. Bi rastî? Lê canê. Bi rastî min tişkî wilo hezir nekiribû. Canê civan da min govê ey canê cananim were Canê civan da min govê ey canê cananim were Başe digiha nîvê şevê ey can bi qurbanim were Başe giha nîvê şevê ey can bi qurbanim were. Carek were şahokeyê ferkim ji dev cama me yê. Carek were şahokeyê ferkim ji dev cama me yê. Ez dinalim wekî neyê ey şahê xopanim were. Ez ê bimrim gotuneyê ey şahê xopanim were. Îro dinalim wek reva ez va me bê yar û şara. Îro dinalim bê heza ez ma me bê yar û şara. Li çadirê me malik xera bê sebr û samanim were. Li çadirê me malik xera bê sebr û samanim were. Min dil carek derd û kul Birîn vebûne rengê gul Min dil bi carek derd û kul Birîn vebûne rengê gul Kuştin bi çavê reş bigil Ey pîrê Luqmanim were Kuştin bi çavê reş bigil Ey pîrê Luqmanim were Canê civan da min govê Ey canê cananim were Canê civan da min govê Ey canê cananim were Va şev giha nîvê şevê Ey can bi qurbanim were Va şev giha nîvê şevê Ey can bi qurbanim were. Spas. Spas ji te re jî Gelek spas hunermend Qasim Xeybî bavê Êmîş bo vê strana xweş ev gotinê tune awaz. Gotinê Seydayê Cegerxwîn in. Seydayê Cegerxwîn ji xwe te awaz kiriye. Belê. Ji awaza jî te xurt e hunermend. Ma ma elhamdulillah baş e. Gelek spas. Em ê hinek komêta jî bixwînin. Bixwîne xwe. Hunermend Qasim me dixwest wilo gelekî têkevin ser hev me nedixwest em hevdu biqetînin jî du biqatînin. Nêçirvan Saroxan Serçava Nêçirvanê delal tehiyatî min Kurdistan ser sera û serçava Hemîd Hesekê Qehreman Yasir Şam Tarîx Tarîx cema'enî bik semmeytuhu ecmel tewarîx Emîn Muhammed El Filklor El Kurdî Esale Esalet El Madî we Hewiyet El Kurd Ji xwe Nameyek ji me re hatibû bi navê Ednan Ednan Îbrahîm bavê Danîş. Dostekî te yê, hevalê te yê dixwaze di riya telefona erdê re li me bigere. Bi rastî telefona erdê çênabe bixwaze di riya WhatsAppê re kare li me bigere. Telefona me jî heye li ser ekranê, li ser ekrana bernameyê jî me danî û ser ekrana Weşana me jî Ednan bavê Ednan Îbrahîm bavê Danîş ser sera û ser çavan dikare di riya WhatsAppê li me bigere. Silavê xwe bişî ji hunermend Qasim Xeybî îro li cem me hazir e. Silavê min jî re hene. Gelek spasiya pêwendiya wî dikim. Ser sera û ser çavan ji xwe bixwaze wê di riya WhatsAppê li me bigere. Qehreman Hesen dîsa ser sera û ser çavan Hesen Qamişlo. Hewser Hesen Mesel Xêr Hikmet El Huseynî Mesûd Mistefa ev Sileyman Sileyman Ehmed Silav bo hunermend Qasim Xeybî Silavê me jî ji te re hene gelek spas. Ji xwe name jî em dixwazin gelekî têkevin ser hev de. Suleyman Xelef Ehle Ebû Êmîş El Xalî Hebîba Hiso ser sera û ser çava. Ka min nebê tê çi ji me re îca bêje stranekê dî jî mêj te guhdarî bikin. Em dixwazin çi tiştê te danî be îro tu gişî bêje. Em Turkê te vala bikin. Ez pîr û kal bûm, dewra min nema. Ketim ber pêlê derdan û xema. Ez pîr û kal bûm, dewra min nema. Ketim ber pêlê derdan û xema. Werzê min lê bû tişrîn û kanin. Kulîlkên weşiyan ji şaxê lema. Jîna ciwanî pişta xwe da min. Lerz û êş û ta ketên laşê min. Kabûsê mirinê derê xwe da min. Bi kerb û bi kîn nizanim çima. Çavek bê tirs, rûyekî pir tehl, bê bersiv û pirs. Kabûsê mirinê, sawîrek bê tirs, rûyekî pir tehl, bê bersiv û pirs. Xwe gal kire min qelafetê girs. Ji piyan ketim cara min nema ji hêz diketin dest û gavê min rew rew digirtin her du çavê min ji hêz diketin dest û gavê min rew rew digirtin her du çavê min xetek sor kişand li ber navê min Porê min bû gak bi tena xwe ma. Dem û gavê min tev çûne vala lîstik û laqirdî geral nav mala dem û gavê min tev çûne vala lîstik û laqirdî geral nav mala li cem me dik û xaltîk û xala govend û dîlan reqs û sema ketin ber bayê feleka cadû me tu ked nekir dema me dadû tiştê min dîtin çûn wek rojê do bûn wek filmekî ji filmê sînema. Rojek ji rojan ev gewd bê kelax wê tev birizin wê tev bibin ax Rojek ji rojan gewd bê kelax wê tev birizin wê tev bibin ax Dibê axa min bibî wek axa Rojê çê bike lap û sinama yan jî çê bike kûp û peyala tijî badekê ji rengê ala têkeve destê şah û qerala berdevê naz û xanima. Yan jî çi bikin tê de gul gul ser bixwînê çîçek û sorgul yan jî bin derman ji bo çavê kil go bê firotin ew bê. Biçînim şitilek gulek geş. Ew axa mayî bigihînin laleş. Tê de biçînim şitilek gulek geş. Eger wa nekin bextê me ma reş. Tavkir û tîrêj tava tev temam. Maşallah gelek spas. Maşallah gelek spas hunermend Qasim Xeybî. Silavê birayê hêja û delal Ednan Brahîm bavê Danîş. Silavê ji te re hene ji xwe li me negeriya jî derfetek çêbû carekî dî ji Merlîx. Qehreman Hesen kelîmata li Igniyê yê Cegerxwîn bûn belê ew strana hûrî. Canê Çê li vê nadikir evan hem got. Canê Civan dame got. Canê Civan dame ew stran dibêje dibêj gotin û gotinê Seydayê Cigerxwîn in. Sileyman Xelef Ehla Ebû Êmîş El Xalî wa şêrê Rojava jî dibêje Wesil selamî le mamoste Qasim Ser sera û ser çavan silavê te gihana ser sera. Fexredîn bavê Mihemed Mesel Xêr Rûfend Remo Ebdilhemîd Mir'î Dilo Ebû Ramî Fenan Re'a Qasim Xeybî Şêrê Rojava Îhtîramî lel qenat lêş ji xwe heya strana xwe xelas kir jî şêrê delal wa me stra me silavê te giyand hunermend Qasim Ser çava ser sera elen wesala. Em ji xwe em em namê kesî ji bîra nakin û em yek bi yek em wana dixwînin ji xwe şêrê Rojava Salih Hisên Fexredîn Ebû Mihemed Dilgeş Xelef, Sersera û Serçava, Hazim Husên ya ehlen we sehlen, Qasimê Delal, belê. Kîjan stran yan kîjan kasêt hişt ku xelk Qasim Xeybî nas bikin? Wellahî ez çi ji birayê xwe re bêjim. Beriya ya min yanî ez bêjime te ji dest pêka me yî şahî û govanda wan de. Belê. Ew kasetê te kîja salê hişt ku wilo tu navdar û xelk te nas bikin? Wellahî ya navdarî hişt ku gelekî min ew Elî Kodîno min got. A kîja salê bû? 2010 bû. 2010. Ew Elî Kodîno a derket. Te bi şêweyê xwe got. Erê me got a piçkî bela bû a. Û di 2006 de jî Behvêr û Geç zanê ew ew kî ye ji wê vetê û. Ev strana te ye. Erê ji strana min e jî. Baş. Belê Qasim em behsa berhemê te bikin gelo hetanî niha çend berhemê te hene? Xwedê ji birayê xwe yê delalî bêjim min niha va berhemê nam cem û tomar dikim. Yanî ev berhemê tu tomar dikî tu çima çap nakî meselen? Tu ji xwe re bik wek albomekî. Înşallah va em înşallah hûn ê me re alîkar bin. Baş e vê niha me gotin ê bela bin. Derfeteke pir baş bû. Belê. Ev stranê nû gotin. Yanî tiştekî baş e. Bi rastî dirya we re û spasiya we dikim înşallah. Spasiya te jî dikim. Miletê me bibîze va strana dirya bûyer. Belê gelek spas em jî kêfxweş in îro tu hazir î. Dengê me bigihêne gelê me. Înşallah. Berhem ji 2010 ve min ti berhem ew stran ev stranê niha nû çêkirine ji 2000 ê niha nû ne bi rastî. Vay gon heşt re dibêjim. 2010 hebû berhemê me. Belê. Heşt hebû, heft hebû, 2006 hebû. Yanî tu dibêje ew berhema zêdetir ew Bi rengê daweta me bi rastî digotin hineke milî jî hebûn. Ya zêdetir ew te hişk xelk te nas bikin navdar. Belê belê. Belê Qasimê Delal anha gerek ez û te stranekê pev re bêjin. Ji xwe ez gelekî kêfxweş im jî ez û te pev re. Gelek kêfxweş im Strana hunermendê delal û nemir. Ê de were vir bêjim bi rehet ka. Were. Dar. Ev xwe ê min bêtir kêfa min tê wilo ez. Ne mişkile, ne problem e. Tu jî were ez jî. Cê xwe ne nexem. Yanî ez ji bedêla te bilêxim. Aa. Em dixwazin tu jî em kêfa em gelekî ji bes wêna. Ji Bi rastî çênabe ew jî dibin Ê were vir. Lingê kamîrê de yî. Em karin cê xwe De yala ha. Şitir. Gel. Ev jî divê wilo çikî. Ew te ji bedêlan vilê xista çêtir bû. Strana hunermendê nemir, hunermend Ebdulqadir Silêman. Dilovaniya Xwedê lê bê. Ji xwe ew jî rehma Xwedê lê be. Cihê wî bihuşta rengîn be înşallah. Hunermend Bêtocan jî ew jî çû ser dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê li her wa bû çû hunermendê Kurd çû hunermendê me jî. Dest xweşî bû dest xweş. Xelkê behsa min û te ye. Ew şalan qirkê îmanan tê de ye. Nav xelkê behsa min û te ye. Ew şalan qirkê îmanan tê de ye. Eşqa dila zor e. Wallah bêlome ye. Çi bikim betreşê şansê min tê neye. Ey gidiyê xaînê dostayekî dilê. Eşqa dila zor e îbo wallah bêlome ye. Çi bikim betreşê şansê min tê neye. Gidiyê xaînê dostayekî dilê. Ah yarê ji min xeyîdî naşîne silama. Berê li ma min bû her saet û gava. Yarê ji min xeyîdî naşîne silama. Berê li ba min bû her saet û gava. Ronya çavê min bû nêztir ketin çav. Kî sebeba me bû mala wan ne ava. Gidiyê xewye bû eşter nebû zava. Derdê dila zor e. Wallah bêlome ye. Ez zanim betreşê şansê min tê neye. Gidiyê xaînê dostayekî dilê. Ez ê her dem bêjim bilorînim. Vê kesera giran îbo ji dil biderînim. Ez ê her dem bêjim bilorînim. Vê kesera giran ji dil biderînim. Roya çavê min bû kes nêzî nabînim. Ey gidê xaînê dostayekî dinê. Ey gidê xaînê dostayekî dinê. Me civan da hev. Şevê heya rihê me li vê dinyê bê. Me civanda hev şeva nîvê şevê heya rihê me li vê dinyê hebê. Dev ji hevdu bernadin wek dil û kezebê. Dijmin xeyidî ah ka bêje sebebê. Kergidê xayinê dostayekî dilê. Xayinê dostayekî dilê. Gelek spas Îbo can. Gelek spas bo dengê te jî. Bi rastî bisqa te gelekî xweş e. Sax bê Rebbî. Me bawer nedikir wela heya tiştekî mero radî mero bêtir dengê wê zanî qeweta wê zanî. Mero yekî xweş na. Belê hunermend Qasim Xeybî ez gelekî kêfxweş im ji xwe. Gelek gelek. Te ev derfet da me û me bi hevdû re stira jî. Em ê herin hinek komênta jî bixwînin ka bê çi komênt nehatine ji me re. Ji xwe va orkçê me jî li me dinere. Elî jî va li me dinere. Gelek Ji wan keda kesî nexwir Qasim. Em ê navê wa jî bêjin. Bêjin bêjin ya xî. Reşo Reşo Hewser Hesen deng dinê bi mamoste Qasim. Sağ be dengê jî. Jiyan Xelîl Jiyan Xelîl êvar baş hûn bi xêr hatine. Tu jî bi xêr hatiye bernameya me. Tu jî li me dinere temaşe dike. Fexredîn Ebû Mihemed gelek spas. Îca ez ê derfetê bidim te bê ka çawa çê bibe ez ê dîsa dîsa bizqê li te vegerînim tê stranek dî jî ji me re Hîn maye stran. Baş e baş e Em bû li deşte naqerin. Gelek kêfxweş in gelek kêfxweş in bi we û bernama we. Sax bê Rebî. Ev aya wilo baş ne? Baş e Qumar baş e. Dema me jî hindik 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 dire ava Ah baş e. Ew carê ez rîşê dikim perda dawî ji bo a binî wilo neşaz dernexîn lê nexîn. Belê fermo. Kevê tu çi stranê ji me re bêje? A Georgina can zanî. Keça seyda keça seyda bi çavê reş te dil keyda Keça seyda keça seyda bi çavê reş te dil keyda Bi fincana evîndarî ji wan lêvê şêrîn meyda Bi fincana evîndarî ji wan lêvê şêrîn meyda. Keça seyda tu nazdarî Stêra şeva reşa tarî Keça seyda tu nazdarî Stêra şeva reşa tarî Ger bêjim were bênana Evîna te ez kirim şeyda Ger bêjim were bênana Evîna te ez kirim şeyda. Şîrîn û Zîn bibin gorî li ber destê te bê xeyda. Şîrîn û Zîn bibin gorî li ber destê te bê xeyda. Tu çeleng û nazenînî were zana û dûrbînê. Çeleng û nazenînê were zana û dûrbînê. Were cem min şeva înê min zû derxe ji van qeyda. Were cem min şeva înê min zû derxe ji van qeyda. Keça seyda tu şenazî bejên ser wê qêrê qazî. Keça seyda tu şenazî bejên ser wê qêrê qazî. Eger îşev li vir razî li cem seyda bibê eyda. Eger îşev li vir razî cem madêm bibê eyda. Keça seyda, keça seyda li çavê reş te dilkeyda. Di fincana evîndarî ji wan li vê şêrîn meyda. Spas. Spas te re jî. Gelek spas bo va stranê xweş. Bi rastî ev stranê wilo keça seyda û mêvankî me yê din jî hazir bûbû berî te. Ew strana hey ene û mertî û niza çi û Kilyon qitalê û kêfan bêtir ji va stranê Erê destpêka stranê gol û mumeyz bê xweş e bi rastî. Keça Seyda jî Seyda bawerim li gundê we hene jî. Ew dîlbera ji Kurdaxê yan wilo xweş e rengê stranê. Wilo te dî hunermendekî hunermendekî meselen Leyla Leyla zalimê keça Seyda te dî hevalkî min li camiyê bû. Gola hunermendek em naxwazin navî nabêjin. Got me ev strana Leyla zalimê keça Seyda qey Seyda jî telîfona wî heye ew ji xwe li ber meqataayê derdikeve derdikeve wî dibîne cîranê xwe dibîne dibîne zalimê keça Seyda hema ye Seyda dibê roja înê tê bê camiyê ez ê te bigirim devê derî dibîne ê hunermend jî rûniştî ew jî feqîr û hatî li mêşke Dibê ban ê kabê ê li wê dekê şixulê kabê çî dibê vîna derxîne ne tu şixulê li virtinê. Hevalê hêja delal hevalê min kekê min hunermend Qasim Xeybî em wisa gihiştin dawiya vê xeleka xwe. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te gotina te yî dawî û strana dawî. Gotina min dawî spasiya Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û zê vegerim cem te. Dumtum zexren û înşallah û hergav pengav nehê xurttir berbavêjin înşallah di musteqbelekî mişreq pêşiya we bê û gelek spasiya we dikim ji bo vê karê we yê pîroz yek bi yek dest germî di sê we dihejênim û çavê we teva Gelek spas im bi xêrhatina te dîsa dikin û gelekî kêfxweş im bo hatina te. Guhdar û bînerên delal guhdarê Êzgeha Bûyer FM. Em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe hetanî heftiyekî din mêvanekî nû hunermendekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Li gel strana te yî dawî. Kawa Şêxa. şandî Ferzen keçka xelkê Mijdir hebadî Ferzet keçka xelkê Mijdir hebadî. Lele maymokele tabakça çekir Bhaysiri çavale mibxablekir Ferzet keçka xelki bu mecdil hecekir Ferzet keçka xelki bu mecdil hecekir. Wey Elî ibnî wey Elî ibnî. Başna maymokele rihana brere Bejna çele gele rihana brere Mişvera çad bule kev ya bacere Mişvera çad bu imar kev ya bacere Pişti çavete gevre nadim şelgene. قويلين زستانا للقويلين قويلين زستانا للقويلي جان والقربان شالوا الكرسر كزوانا للقويلين خوخ شبك البجانا للقويلي جان والقربان. قويلين هابينا للا قويلين قويلين هابينا قويلي جان والقربان شالوا الكل سر زيتون قويلين خوخ شبك الخاتين قويلي جان والقربان. قويلين بوارا للقويلين قويلين بغانا للقويلين جان وقربان شالوا الكل سردانا للقويلين خوف شبق الليالي قويلين جان وقربان. زرینه زرینه اسمرم خوشرینه زرینه زرینه اسمرم خوشرینه چاوه دلی رشیبنه نظران بدبارینه چاوه دلی رشیبنه نظران بدبارینه. Evina em tê wek ordeke digolê de Evina em tê wek ordeke digolê de Rehmê bike sebra dila ma dilê te jê de.